Tere tulemast siis Saarde kirikusse. Kirik on selle koha peale paika pandud juba 17. sajandil 1684 Rootsi kuninga korraldusel, Karl 11. korraldusel. Sellest ajast on siin ka tammelaudade peal selline epitaaf. Number 11 on seal sisse kirjutatud. Karl 11. auks, kes andis siis korralduse kirik siia sellesse aja- või ruumipunkti üle tuua. Enne asetses meie kirik Järjas siit paarkümmend kilomeetrit siis Läti poole oli Järja mõis ja Järja mõisa juures ütlevad osad ajaloolised andmed, et seal asus meie kirik 1599 Poola revisiooni protokollides on märgitud seda, et Kadrina kirik asub Järja mõisa juures. Kui siis 1684 hakatakse siin kirikut ehitama, siis kiriku põhi ruum valmib kahe aastaga, edasi läheb torniehituseks ja 10 aastaga on kirik valmis. Rahvaarv kasvab meie piirkonnas ja kirik jääb väikeseks. Samal ajal hakatakse ka ehitama pastoraati, mis on muidugi väiksem kui tänane pastoraat. 1690 saab ka pastoraat valmis. Rahvaarv kasvab meie piirkonnas ja 1854 kistakse kirik jälle maha. Kirikust jäävad alles vaid 2/3 altaritagusest seinast ja käärkambri sein. 1859 kirik siis taas pühitsetakse. Ja igaüks, kes kirikusse ju sisse astub, siis ta tuleb ju otse kui Jumala kuningriiki või kuningriigi saali. Ja see kiriku ehituse loogika ongi ju selline, kus või mis kõneleb ikkagi Jumala armastusest inimese vastu, et kui inimene astub kiriku ukses sisse, siis ta tuleb ka otse kui teekonnale, mille läbi või mille kõndides ta astub selle kõige pühama paiga Jumala enesejutte ette ehk altari ette. Ja kui siin meie kirikus ringi vaadata, siis seinu kaunistavad küünlalühtrid. Need on need leerilaste kingitused Saarde kogudusele. Kunagi see Saarde koguduse õpetaja Endri Pahapilli Sulest on ilmunud raamat Saarde kiriku lugu. Ja seal ta kõneleb ka nendest küünlalühtritest ja kõneleb leeritöös siin Saarde koguduse juures. Sest kui mõelda selle peale, et enne teist suurt sõda oli meie koguduse liikmete hulk, 10 000 inimese ringis, 10-11 000 kuskil selle vahel, siis võiks öelda, et meil oli päris korralik kogudus. Külad käisid külakorda armulaual, laupäeva õhtuti oli katsumine või endast kirja panemine, pühapäeval ja armulaud. Iga inimene ei saanudki iga pühapäeval armulauale tulla. Ja leeritöö nägi välja nii viisi, et olid poiste ja tüdrukute grupid. Tööd oli ju vaja siin kiriku juures teha ja eks nad siis tegidki oma leeri tööd ka füüsiliselt niimoodi. Küll nad siis, ma arvan, et tegid puid, riisusid lehti ja kõike, mis oli vaja siin koguduse juures ära teha. Ja eks siis iga leeri grupp või leeri rühm kinkis siis ühe kingituse siia kogudusele. Ka nagu on näha, siis on meil selliseid küünlalühtreid 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, need on ikka oma jagu. Minu käest on küsitud, kas te olete vabamüürlased, et teil on üks kolmnurkne silm seal altari kohal, aga see lähtub ikkagi Piibli enda kõnelusest, et see on Jumala kõike nägev silm, kuna Vana Testament ütleb, et Jumalat ei saa kujutada ega võigi kujutada, aga Vana Testamendis ju kõneldakse sellest, et Jumala silm vaatab meie üle või kõike näeb ja siis teda kujutatakse ikkagi silmana ja see kolmnurk tähendab ju kolm ainsust.
et pigemini võiks öelda, et vabamüürlased on kristlikud sümbolid üle võtnud, mitte vastupidi. Ja nagu näha on meie kiriku altaril kapikene, mõned nimetavad seda köögikapikeseks, mõnedel on see nagu punane rätik härjale, aga see selleks. Kristus peab kuskil elama. Mitte ei pea kuskil elama, vaid Kristuse pühitsetud annid, armulaua annid on selles kapikeses. Ja see annab ju ka kirikule mõtte, et kui inimene astub kirikusse sisse, siis ei ole ju tema usk kuidagi viise abstraktne või ta ei kummarda lihtsalt abstraktsete kujukeste ees, ei risti sümboli ees ega otsiga sümboolikat, vaid Kristus on ehedal kujul siin kirikus olemas, mis annab ka ju kirikule mõtte sellele sisse tulijale, selle kindluse, et jah, maailm on paigas, Kristus on kohal. Meil ei ole küll täna oreli mängijad siin, aga meil on väga heas korras orel. Tänu Olev Kentsi töökojale. Väga pikka aega oli siin Saarde koguduse juures õpetajaks Elmar Saluma, Tartu Ülikooli professor. Siis panime tema mälestuseks ka siia kirikusse tahvli, mida on selles seinas näha. Elmar Silvester Saluma. Kogudus meenutab teda ikka hea sõnaga ja ütleb teinekord, et väike ja kuri mees oli küll ta noomis palju. Teises seinas on tahvlid meie kihelkonna langenutele, kes on vabadussõjas ja langenud vabadussõjas ja ka küüditumisel olles ja samuti Kanaküla mehed, kes on langenud vabadussõjas. Ja kui me vaatame sinna seina, siis on näha sellise tekstiga tahvlit, et siin ruumis asetleidud plahvatuse tagajärjel lahkunute nimed, et siin meie piirkonnas oli tragöödia, kus kooli ruumis plahvatas, filmirullid läksid põlema filmiaparaadi sees ja saali uksed käisid lahti sisse poole, et kui see leek lahvatas, siis tekis paanika, saalis olijad tahtsid välja joosta, tekis tropp ukse ette ja nad ei saanud lihtsalt välja. Paljud hüppasid aknast välja teiselt korruselt, paljud said põletushaavu ja nende põletushaavade tagajärjel ka paljud surid, et hingamisteed said kahjustada. Kantsel on meil, ma küll ei tea, kuidas väga paljudes teistes kirikutes on, aga meie kantslisse saab siseneda siis käärkambri kaudu, et ei ole kiriku saalist käiku kantslisse. Tornis on selline korralik kell aastast 1939, et Karl Vill, talumees, üks taluperemees annetas siis 39. aastal meile, meie kogudusele sellise kella, mille kõla on küll väga kena. Siia kuskile loogika kohaselt siia poole, ma arvan ise, on maetud Barclayde Tolli ema ja isa, sest Barclayde Tolli vanematel oli rendimõis meie piirkonnas ja nemad on nüüd siia altari või võidu kaare alla või altari ruumi maetud. Iga õhtu või iga päev on juba 10 aastat missa olnud siin kirikus, vaikne missa argipäeviti. Me oleme nagu kunagi ütles Reho Altnurme, et luterliku kiriku kogudused on kui geriljagrupid, et sellised partisani salgad, kes on keskvõimuga mitte väga tugevas sidemes. Meie praost oli Enn Auksmann, tema käel mina õppisin ja sain oma sellised kogemused, et eks ma olin ka Enok Akadeemia õpilane ja ikkagi maruluterlane, aga praost Auksmann absoluutselt ei surunud kuidagi viisi peale katoliiklust, aga ta võttis minu noore vaimulikuna peale oma koguduse auto peale ja viis poola. Kui mina maadlasin siin küll muinsuskaitsega, küll sellega, et inimesi ei ole kirikus ja kui ma nägin Poolas tavalises külakirikus
argipäeva õhtul tulevad inimesed kirikusse, tulevad noored inimesed kirikusse, siis ma vaatasin, et midagi oli minu jaoks nagu väga kummalist, et seal oli midagi sellist, mida meil siin väga harva on näha. Ja siis ta õpetas mind ka Maarja palveid lugema ja Roosipärga lugema ja ma olen nagu aru saanud, et me ei tea, ikka me oleme väga paljust millestki ilma jäänud oma teadmatuse tõttu, et peaks ikkagi päris või ema kiriku poole nagu tagasi pöörduma ja selles suhtes on ääretult tore ka meie lugu või kas või saarde koguduse lugu. Meie kaudsed viited viivad juba 13. Sajandi algusesse. Ja räägitakse seal papi tagusest maast, ehk siis see kuulus kiriku papile, järelikult on olnud siin kirik juba väga varasest ajast. Preester oli meil ju aastast 1206, kes teenis seda piirkonda. Vähemalt siin ta elas ühes rahvaga, nii need ajaloolised andmed ütlevad kaks aastat veel varem, kui ristisõdijad siia tulid. Et see ristiusk oli ikkagi meil juba väga varakult olemas ja meie julgame öelda, et meie koguduse vanus on ikkagi üle 800 aasta.